Yaco volita noda vanua. Na mate na HIV AIDS, gender based violence, waigaga ni veivakamatenitaki. Porokaramu Na Viri Kawakawa. Na Viri Kawakawa kei Maria Solomone ena Viti FM. Qai namaka tiko. Ia sa dina na kena yaua sara tale ga da donumaka tiko na bogi vinaka nikua. Qo na noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Keirau vakabula tale ga yani vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua. Kila ni dua na gauna talei qo, gauna sara tale ga na rawa ni na matata tiko kina meda dau dabe, da rogoca kina na italanoa ni veika dina e yaco volivoliti keda. Mate qo na HIV and AIDS, rogoci tiko na kena italanoa da sa bau dau mai veitalanoataka oti tiko ena iwase ni gauna qo. Sala ni kakaburaki ena Viti FM, na gauna yaua vata tale ga qo, na vica na veigauna sa oti, na kena sa tekivu me sa buroro mai ena noda vanua ka rerevaki sara o koya. Ia, dodonu meda na qaqarauni tale toka ga kina vata kei na revurevu e rawa ni na kauta mai, e? Ia, koya gona au sa na tiko tale ga na noda vulagi, sega tale ga ni na vou, matata tale ga na noda dau veitalanoa vata kei ira, era lako curuma tale ga mai. Joeli Colati, veiqaravi tiko ena World Health Organization, ka rau cakacaka vata kei na tabacakacaka ni bula. Dua tale ga vei ira turaga tau, na wekada, era sa bula vata tale ga kina HIV, meda sa dau veitalanoataka kina ena veigauna. Kila ni vuqa vei kemuni sa dau vakatataro tale ga vei ira. Turaga tau, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka, marama tau. Vakabula mada vei ira na wekadaru. Naka, ni bula vinaka na dau vakarorogo mai ena sema ni gauna vinaka oqo. Au vakavinavinaka ni soli tiko e dua na gauna vei keitou na tabana ni bula. Vakabibi ena tabana keitou veiqaravi voli kina me baleta na HIV, e? Ka sa tekivu meda veitalanoataka tiko, a tekivu me lako tiko mai na vakatataro ki na neitou valenivolavola. Ka koto kina na vakavinavinaka, e, ni sa tekivu meda veitalanoataka tiko na veika eda sega tu ni da dau talanoataka mai liu, kau vakavinavinaka kina ena vuku ni porokaramu oqo ni sa rawa me vakatetei tiko yani na itukutuku ki vei ira mai na taudaku ni tauni, vaka kina vei ira na tiko ena loma ni tauni ena veitukutuku me baleta na HIV, e? Na vakalevu sara turaga tau vei kemuni na veiwekani, ko ni guilecava nomuni vakatataro, rawa tale ga ni oni na biuta toka mai ena yakavi bogi nikua. Turaga tau, au kila ni veigauna sa oti daru sa talanoa toka mai kina na iwiliwili, au kila ni gauna oqo na iwiliwili ni vanua era sa vakadeitaki ni tiko vei ira na mate oqo, sa vakadeitaki toka ga ko na pasede mai na yabaki sa oti, e? E via dua na udolu vakacaca toka mai. Ia, daru sa na dabe ena bogi nikua vei ira na wekada era sa bula vata sara tale tu ga kei na HIV, e? Ia vei kemuni dau vata tiko mai, dau kemuni ni a sa vakamatatataka oti, o ni vakararamataki keimami oti kina, ni oni lako curuma tale ga. Okay, rawa mada ga ni oni na wasea vei ira na vakarorogo tiko mai na gauna namaki oqo, na veika e dodonu me ra na kila me baleta na mate oqo na HIV and AIDS. Vinaka, vinaka vakalevu marama tau, au vakavinavinaka ni daru digia na iulutaga oqo, e? Naka. Baleta na vuna levu oqo, e levu na gauna eda dau raici ira vakatani na lewe ni vanua. Matata. Kei ira na wekada ra sa dau bula voli kei na manumanu ni mate. Dina sara. Dau levu na gauna da dau nanuma ni ira oqo era idewadewa tiko ni mate. Ia, e dua na vanua keitou rai tiko mai kina na dau ni veiqaravi ena vuku ni tabana oqo. Ni o ira na lewe ni vanua era sa bula vata kei na manumanu ni mate, ke ra tuberi, ra qaravi vakavalenibula, e rawa ni ra na veivuke me ra tarova na dewa ni mate. Ko sa dau tukuna kina vakawasoma ni ke tiko na wekada ena noda veitikotiko, da sa dau rogoca tiko beka ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate, me ra vakasalataki, ra tuberi, ka ra lomani vakalevu baleta na gauna ya era rawa ni ra veivuke, e rawa tale ga ni ra na taura vaka na medra vua ni kau me ra tarova tiko na dewa ni manumanu ni mate. Au vakavinavinaka na nomuni taro marama tau me baleta tiko ga na HIV vata kei na AIDS, e? Au kila oqo e dua na tikina beka eda se dau lomatarotarotaka tiko ga. Ka levu na gauna daru dau veitalanoataka vakalevu me rawa ni matata na veika e umani se veika me baleta na mate oqo, e? Meu vakamatatataka ga vei keda na vakarorogo tiko mai, na HIV koya e dua ga na manumanu somidi lailai ni mate. Levu tu na veimate, na veimanumanu ni mate e tu ena yagoda na tamata tamusaka yani. Ka dua tiko vei ira na HIV, taumada kevaka sa tiko na HIV, na ka wale ga e cakava tiko o koya e vakamalumalumutaka na veisotia ni yago. Taura mada vei keda na tamata tamusaka yani, ke mosi tiko na uluda, se mosi tiko beka na keteda, ena buli e dua na sotia ni yago me na valuta na veimate ya, e? Ia, na ka qai cakava tiko na HIV, koya e vakamalumalumutaka, e vakamatea sara ga na manumanu ni, na sotia ni yago, e. Era dau tukuna na kena dau na HIV, na gauna e vakamatea kina sotia ni yago, o koya qai photocopy-taki koya me levu. E, na ka wale ga e cakava tiko o koya. Kevaka e dua e sega ni tauri vua ni kau, na ka wale ga sa na yaco, sa na rawa ni malumalumu na sotia ni yagona. Sa na rawa ni sega ni valuta na veimate e rawa ni curu mai yani na yagoda, e. Ia na ka ga me matata tiko vei keda me baleta na manumanu ni mate oqo, o koya e bula ga vei keda na tamata tabusaka yani. Ka levu na gauna eda dau nuiqawaqawataka beka se da dau lomatarotarotaka. Kevaka au na bula vata kei na dua na wekaqu sa tiko vua na manumanu ni mate, e rawa beka ni na dewa vei au na manumanu ni mate mai na neirau kana vata, na neirau vaisulu vata, se na neirau moce vata, e? Ia dua na ka via vakamatata tiko vei keda na mataka nikua, na yakavi nikua, ni HIV koya e bula ga vei keda na tamata. E sega ni bula mai na taudaku ni yago, e sega ni bula ena isulu, e sega ni bula ena veileti ni kana, se na iyaya ni kana beka, se na iyaya drau dau wasea vata ena veisiga, e? Qori, veiveleti vata, bilo vata, daru vata vata na sivuni. Dina marama tau. Ia, mai na kena duidui mai na AIDS, qo na AIDS e dua ga na ivakatagedegede ena yacuva e dua na wekada tabusaka yani, kevaka sa tiko vua na HIV, na baleta wale ga ni sa malumalumu na sotia ni yago, na mate cava ga e curu yani sa na rawarawa me ciqo, baleta ni sa malumalumu vakadua tu na sotia ni yagona, e? Sa dina. Matata vinaka na kena oya, kila ni na vuqa sara tale ga vei ira na wekada era sa kila beka ni sa tiko vei ira na mate oqo. Na cava so na itukutuku se ivakasala beka e dodonu mera dau nanuma deivaki? Vinaka vakalevu marama tau, au dau tukuna vakalevu na kena ivosavosataki beka vakatailevu, e tukuni toka. You're not alone, e? E vakaraitaka tiko beka ga ni iko sega ni o iko duadua ga o bula vata kei na manumanu ni mate se na HIV. Ni mai caka na estimations ena yabaki sa oti, 2024, era rauta toka ni 5,900, e? Na iwiliwili kece ni lewe ni vanua sa tiko vei ira na manumanu ni mate. Ia me matata tiko vei keda kevaka da vakarorogo tiko mai. Ni sega wale ga ni o iko bula vata kei na manumanu ni mate. Sa levu na lewe ni vanua era sa bula vata tu kei na manumanu ni mate. E dua na ka au via vakabibitaka na nodaru veitalanoa na yakavi nikua marama tau. Na vua ni kau, na treatment, e? Ni sa tiko na vua ni kau e rawa ni soli me veivuke me vabalavutaka na bula. Na bula, okay. Oqo e dua na tikina keitou dau vosa kina vakalevu. Kevaka e dua na wekada sa kune se sa tiko vua na manumanu ni mate, me vakadeitaka tiko ni o koya se rawa ni bula balavu kevaka e taura na kena vua ni kau, e? Ke tiko tale ga na lomatarotaro, lelevu vei keda na gauna da dau qai mai dikevi kina, dau tiko na lomatarotaro, e? Tiko na lomatarotaro se so beka na ka e lako curumi tiko ena vuku ni kena sa dewavi keda tiko beka na manumanu ni mate. Au dau vakasalataki ira vakawasoma mera dau goleva na veiqaravi mai valenibula, e? Mera kakua ni ra tiko ga i vale, mera goleva na kena veiqaravi, mera laki wasea kina na veika era lako curuma, e? Ena vanua kedaru sa tiko kina oqo, sa dodonu me daru nanuma ni sa dodonu me daru raica tale tiko ga me dua na gauna me sa daru na doudou me daru na tukuna na nodaru status vei dua, e? Baleta wale tiko ga dua na vuna levu, kevaka o na wasea na nomu itukutuku vua tale e dua, ena rawa ni vukei iko me na dau rawa ni vakananumi iko tiko na gauna dodonu mo taura kina me vua ni kau. Ka rawa tale ga ni vakayaloqaqataki iko tiko na veigauna o dau lako curuma kina eso na veidredre lelevu, e? Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vota tiko mai, sa ratou dau vota tiko mai na yasana Queensland, mai Blackwater, ratou dau vota tiko mai na veiqaravi na bogi nikua. Na vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi bogi edaidai, ena noda veitalanoa ni veikawakawa. Ka da veitalanoa tiko kina me baleta na mate na HIV and AIDS. Vakabibi kina ulutaga ga vei ira na wekada era sa bula vata kei na HIV, me vaka ni vakadinadinataka mai o turaga tau Joeli Colati ni a donumaki koya tale ga na dua na gauna, e? Ia vei ira beka ra sa mai dikevi ka tukuni beka ni ra galala se HIV negative. Na cava beka e so na ka e rawa ni ra cakava se qarava me ra na galala tiko ga mai kei na HIV? Vinaka vakalevu marama tau, kila qo e dua na taro vinaka, na veibuli kei na vei keda beka na vakarorogo tiko mai. Kau na via wasea tale ga e vica na tikina lelevu e dodonu meda na nanuma deivaki. Kevaka eda gole beka meda laki raici, se da laki dikevi, qai sa tukuna beka mai o vuniwai ni sega ni tiko vei keda na manumanu ni mate se HIV negative beka. Me vaka ni sa tukuna tiko marama tau, e. Ni dua e dau laki qaravi ena, se dau laki test. Na gauna sa bera mada ga ni dau lai dikevi kina, e dua na rere levu e dau curumi ira, e. Baleta wale tu ga e dua na vuna levu na kena macala se na macala ni nodra test, e. E levu era dau qai mai tukuna tiko, e, au na gauna mada ga au lai test kina, sa dua na ka na noqu rivariva biuti tiko kevaka e HIV negative se positive, e. Ia, e dua na noqu itatau marama tau. Ni mai tauri na nomu dra, au via vakavinavinaka kina, e sa dua na kalawa levu. Io. Ni o sa goleva na veiqaravi e tu, e. Ka levu era sega ni ra dau taleva se ra dau laki sikova ena vuku ni kena laurai tiko na HIV ena noda vanua, e. Dau levu na gauna ni da sa dau tukuni mai ni da dau galala mai na vuku ni HIV, sa da dau nanuma ni sa i koya sara beka ga ya, e. Ka da sega ni, ka da dau guilecava kina, se da dau lecava kina na ivakasala se na itukutuku e sa dau wasei oti mai ni bera ni dau laki qaravi na test, e. Au kila au na via vakadeitaki keda na veiwekani da vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Na yakavi nikua, kevaka e sa mani tukuni mai valenibula ni o galala mai na vuku ni manumanu ni mate, e sega ni kena ibalebale ni o sa galala mai kina marama tau, e. E dau tiko tale na ivakasala mai vei koya na turaga vuniwai se vei koya na marama nasi. Dau raici iko mai valenibula, kerekere mo dau lesu tale mai ni oti e tolu na macawa. E tolu na macawa, ke sega e dau tukuna o koya, e tolu, oti toka beka e ono na macawa, ke sega, dau oti sara tiko beka e tolu na vula, e. Baleta wale tiko ga ya marama tau na window period e vakatokai vakaperitania, e. Au via vakadeitaka vei keda na veiwekani, na window period ya, e na gauna e sega beka ni rawa ni dikeva kina na misini ni sa tiko vei iko na manumanu ni mate. Dina ni sa tiko vei iko, e se bera ni rawa ni dikeva na misini, e. Koya e dau tukuna kina o vuniwai, kevaka mo sa negative, lesu tale mai ni oti e tolu na macawa, ono na macawa, ke sega tolu sara na vula kevaka e balavu, e. Me mai dikevi tale na vuku ni HIV, me qai vakadinadinataka e tiko vei iko se sega ni tiko vei iko na HIV, e. Kau via vakadreta na yakavi nikua, ni sa tukuni mai ni sega ni tiko vei iko, me kau laivi na vakanananu ni sa o galala dina mai na HIV, e. Mo lesu tale ni oti e tolu, ono na macawa se tolu na vula, mo laki vakadinadinataka e tiko vei iko se sega, e. Ia mai na loma ni bai ya, sa dodonu me na qarauni tiko na itovo ni bula ena veigauna kece sara. Vakabibi ena nomu tiko vata kei na dua na wekada, se dau levu na gauna dau sega tu beka ni vakayagataka na itatarovi mai na noda tiko vata, e. Matata vinaka na kena, vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na yakavi bogi nikua, oqo na noda iwase ni gauna ni Veirikawakawa, nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM, vei kemuni na sema tiko mai ena Facebook page, na siga vinaka edaidai. Ulutaga ni noda veitalanoa tiko me baleta na mate na HIV and AIDS, kena laurai tiko ni tubu na noda vanua, vata kei na kena revurevu, e. Tau na gauna oqo me baleta na, e rawa mada ga ni o ni na wasea na iwiliwili vakadeitaki mai na tabana ni bula me baleta na kisi vakadinadinataki na noda vanua na HIV and AIDS. Vinaka marama tau, vakavinavinaka ena vuku ni taro oqo, na imatai ni kisi e mai dikevi ena nodatou vanua, e laurai ena 1989, e. E sa via dua toka na gauna balavu ya marama tau, e. Dina sara. Au via vakadeitaka ga na iwiliwili koya tiko vei keitou ya, koya na imatai ni kisi se dikevi mai na 1989. Se bula tiko ga o koya na turaga koya mai dikevi ya, e? Me yacova mai qo. E yacova tiko mai qo marama tau. E a via vakaraitaka tiko ga na kaukauwa ni vuanikau marama tau, e? O, vakamuria vinaka toka o koya na ivakasala, taura tiko na kena vuanikau. Dina sara. Bula vata tiko kei na HIV me yacova tiko mai na gauna nikua, e? Au kila mai na 1989 marama tau a mai laurai kina. Qori. E lima na kisi mai na 1989. Na imatai ni kisi mai dikevi vei kedatou mai kune kina ni rauta toka ni lima na kisi, e? Me yacova tiko mai na mua ni yabaki sa oti, sa rauta tiko qo ni 3655 kece na iwiliwili ni kisi, e? Mai na loma ni yabaki keitou dau, dua na yabaki, Keitou dau vakaraitaka tiko na iwiliwili ni kisi sa tiko kece na nodatou vanua, e. Ia mai na loma ni yabaki sa oti ga e rauta tiko ni 1583. Qo sa dua sara na iwiliwili levu, marama tau, e. Ni veidutaitaki na nodatou vanua vata kei na Asian countries, baleta ni o Viti e wili tiko na Asia Pacific countries. Ka laurai kina ni o Viti e ikarua tiko ni vanua ena wasewase vaka Asia Pacific, e mai kune tiko kina ni totolo sara na kena tubu na HIV, e? Tou a veidutaitaki, me veidutaitaki vata beka ga kei na yabaki sa oti. Yabaki sa oti, keitou dikeva na yabaki 2023. Tou dikeva kina ni sa qai 2077, e? Wale ga na iwiliwili ni kisi taucoko. Ka mai laurai ni 415 ga na iwiliwili ni kisi ena loma ni yabaki oya. E? Tou qai raica e via vatolutaka tale beka na iwiliwili mai na 2023. Na iwiliwili ni yabaki sa oti, e? Ia sa dua sara na iwiliwili levu. Tamani wiliwili levu sara ga. Ia, turaga tau, vakacava na kena na yabaki oqo? Dau sarava. Keitou ga nanamaki tiko me na dua na gauna lekaleka ga oqo. Me na tukuni tale kina na iwiliwili vou sa tiko. Ka me na rawa ni da na qaqarauni tiko kina na lewe ni vanua, e? Dua na nodaru veitalanoa sa oti, turaga tau, baleta na ulutaga oqo, ni a vakamacalataki ira tiko na marama tiko bibi. Ka laurai vei ira na mate oqo, e? Na gauna ni nodra tiko bibi. Dua na ka na noqu sa lako ya tau, au lai vakananuma sara vakalevu. Baleta ni dua tale na bula e kauta tiko, e? Vakabibi na gaunisala ni kena rawa ni na dewa, ni lai maroroi toka o koya ena ketena na marama na tinana. Qai a cava e yacovi ira na gone ko era sa dau laurai ni ra tauvi ira, vei ira ka na tinadra ra tiko bibi qo? Vinaka vakalevu marama tau, au na via tokaruataka tale so beka ra vakarorogo tiko mai, e? Era beka na wekada ra sa bula vata kei na HIV, au via vakadeitaka na yakavi nikua ni se rawa tiko ni o ni vakaluveni, e? Se tiko na inuinui, se tiko na sala e rawa ni muri, me rawa ni o vakaluveni, ka galala mai o gone mai na manumanu ni mate. Na gauna oqo na ivunau levu ga keitou dau tukuna tiko ni sa tiko na vuanikau. Sa tiko na vuanikau e rawa ni veivuke ena nona via vakaluveni e dua na turaga, se dua na marama, tabu saka yani, ena kena taurivaki tiko ga na vuanikau, me rawa ni vukea na kena tarova na dewa ni manumanu ni mate mai vei rau ki vei gone. E dau ka bibi ni dua e lako curuma na gauna oqo, se na gauna e navunavuci beka kina me vakaluveni, me dau tarogi vakasala vei ira na vuniwai, e? Na gauna oqo sa tiko na hub center, keitou dau tukuna vakalevu na hub center, e? Na vanua era dau raici kina o ira na wekada ra sa tiko vata kei na manumanu ni mate. Me ra dau goleva na veiqaravi oqo, me ra dau lai taro vakasala. Baleta e kea sa na rawa ni qai tuvana kina na nodratou, na nona vuniwai. Na sala cava beka e rawa ni muri me rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate. Baleta e tiko na veiporokaramu, e tiko na veigacagaca e rawa ni muri me rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate. Au raica toka ni tiko bibi, e? Dau levu na gauna au vakasamataka da tiko bibi mada ga, e levu e dau vakasalataki tiko mai, ko ni o taura na vuanikau. Dina, dina. Io. Vakacava na nodra kena ibula ya? Ko na nodra dau taura tiko na vuanikau. Cava na nomuni Vinaka, marama tau, au kila na vuanikau, vei keimami na sa bula vata kei na HIV, e? Au kila au na via tukuna na yakavi nikua ni sa inuinui toka beka ga ena bulabula vinaka vata kei na itatarovi ni kena dewa na manumanu ni mate. Kila e dua na nodaru veitalanoa au vakaraitaka tiko kina ni dua na wekada e taura tiko na vuanikau ena veigauna, sa na laki yacova e dua na ivakatagedegede ka vakatokai beka vakaperitania na undetectable state, e? Qo na gauna e sa sega ni rawa ni vakadewataka beka kina na wekada oya na manumanu ni mate, baleta ni sa tiko sara e ra na iwiliwili ni manumanu ni mate e rawa ni vakadewataka na HIV, e? Koya na ivakasala ko via tukuna tiko na yakavi nikua vei ira na wekada se vei ira na marama ra sa tiko bibi, ra sa bula vata kei na HIV, na vuanikau oqo e rawa ni veivuke ena nomu yacova na ivakatagedegede oya, e? Na gauna sa yacova kina na undetectable stage, sa rawa ni solia na galala mo rawa ni o vakaluveni kina, e? Rau na vuca kina na nomudrau vakaluveni vata kei koya na nomu ikasa, ena rawa ni na tarova na dewa ni manumanu ni mate mai vei iko ki vei koya na kemu isa, ka vaka tale ga kina vei koya na luvemu, e? Matata vinaka na kena ena sigalevu vinaka ena yakavi bogi edaidai, na nodaru iwase ni gauna ni veirikawakawa, sema tiko mai kina ena dua na gauna lekaleka oqo, daru na qai lesu tale mai, dua mada na nodaru cegu lekaleka ena yakavi bogi nikua. Sema tiko mai na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Na kena veiwaseitaki na icula e sega ni na solia na mateni, ia e gaunisala totolo ni kena tauvi iko na mate na HIV. Vakasama vakarua, ni bera o vakayagataka na icula e sa vakayagataki oti tu mai. Taqomaki iko. Siko ena valeniwai voleka mo lai dikevi ka sega ni saumi. Vakatataro ke o via kila e levu na itukutuku me baleta na mate na HIV. Qarauna ka yadrava na nomu bula. Na itukutuku oqo e kau tani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Drypers Touch, na diaper ni gone. E caka mai ena vauvau ka malumu vinaka. E totolo na kena mamaca. E mokota vinaka na dakudra, rauti ira vinaka ka maroroya na suasua. Na diaper malumu ka solia vei luvemu na vakacegu vinaka duadua. Ena gauna ko vakasamataka kina na diaper, e matai ni ka era nanuma na tina, sa i koya na Drypers Touch. Volia sara e dua nikua. E veivoteyaka o SCT. Kaukauwa ni cuki ni kamusala na mataiva. Gonei, qai cava na kena yaga o koya na gone kele tu ya? Warai gonei, koya na gone e baca tu. Vakaveimokote vei Parts World na suspension parts, taya ka qima eratou qarava. Vei Parts World sa rawa ni o raica kece kina na veigacagaca ni tractor me vaka na suspension parts, taya, battery kei na vuqa tale. Sa rawa ni o siko yani na neitou tabana e Suva, Nadi, Ba, Tavua kei Labasa se na Facebook page ena kena itukutuku matata. Parts World, the obvious solution to any tractor problem. Ena sala ni kakaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna ni veirikawakawa, kidavaki kemuni tale tiko na sa qai sema tiko mai ena yakavi bogi nikua, ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM Facebook page ni Viti FM. Ena noda ulutaga tiko kina, daru na ravi tiko na mate qo na HIV and AIDS, kei na noda vulagi tale ga Joeli Colati mai na WHO, e cakacaka vata tale ga kei na tabacakacaka ni bula. Qo vei ira na wekada era sa bula vata tu kei na mate qo na HIV. Turaga tau, daru lesuva tale mada koya era rogoca toka na neitou mai veitalanoa tale ga vata kei vuniwai. Tui Draki e vakamatatataka tale tiko ga ni e so e sega ni tauvi marama tiko bibi, ia e tauva tiko na gone. Ni vakamatatataka mada na kena. Vinaka vakalevu marama tau. Au vakadinadinataka na nomuni taro, e. Au vakadinadinataka tale ga na tikina o ni vakaraitaka toka na kena dewavi tiko i gone na HIV na gauna nikua, e. Mai na iwiliwili koya e tauri na yabaki sa oti, e laurai tiko kina ni 32 na iwiliwili taucoko, e. Ia mai vei tina tauvimate ki vei gone. Na gauna oqo sa tiko ira na luveda, yabaki lailai sara mai na yabaki era sa qai tekivu, era sa qai sucu, ka ra sa bula vata tiko kei na manumanu ni mate. Koya keitou dau vakabibitaka kina ke dua na marama tina, se dua beka e sega tiko ni kila na nona HIV status, se na macala ni nona HIV, sa dodonu me dau goleva vakatotolo na veiqaravi. Vakabibi ena booking beka eda kila tu, e. Me sa qai tekivu ga, sa qai tekivu kunekune ga o marama tina, sa tekivu me sa lakova tiko nona booking, baleta na gauna ya sa na rawa ni na soli kina na ivakasala. Ia, ka dua tale ga na yasana oqo au via kerekere kina vei keda na dau na vakarorogo tiko mai se dau namaka tu mai na veitalanoa na yakavi nikua. Ke dua na marama tina sa dau goleva tiko na nona booking, qo e dua na veiqaravi e dodonu mo kerea me vakayacori vei iko. Me dikevi na nomu dra ena vuku ni HIV. Kevaka e sa kune ni sa tiko na HIV, sa na rawa ni vakayacori na veiqaravi me na rawa ni tarova na manumanu ni mate mai vei iko ki vei gone. Kevaka sa tiko na HIV, sa rawa tale ga ni ratou na vakayacora na veiqaravi, vakarautaka tu na tabana ni bula, me rawa ni tarova kina na kena vakadewataki tiko ga na manumanu ni mate ki vei gone. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai, na idewadewa ni mate mai vei tina ki vei gone e tolu tiko na sala lelevu. Dua, ena gauna se qai kunekune tiko kina o marama tina. Kei na kena ikarua, na gauna ni nona vakasucu o marama tina mai liu, era dau sisa beka, e, se ra dau sele o ira na marama tina. Me baleta wale tu ga na kena tarovi na manumanu ni mate. Ena gauna nikua, sa veisau sara. Sa veisau sara na ituvatuva, baleta wale ga na kaukauwa ni vuanikau sa tiko ena noda vanua. Au na via veiwaseitaka tiko vakalevu. Na kaukauwa ni vuanikau oqo e rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate. Vata kei na katolu ga ni sala e dewa tiko kina, na nona vaka ni gone tiko o marama tina mai na Wai ni Sucuna, e? Koya beka ga na tolu na sala lelevu. Eda raica tiko na sala lelevu qo, e vica na sala qo sa tekivu me sa veisau tiko. Baleta wale ga na kaukauwa ni vuanikau se na veivuke ni vuanikau sa tiko ena noda vanua, e? Ia au via vakayaloqaqataki keda kevaka sa kune, sa tiko na manumanu ni mate, vakatotolotaki iko mo laki booking, taura na kena vuanikau ena veisiga, e rawa ni o tarova na dewa ni manumanu ni mate ki veigone. Au vakasamataka lesu ena vica na yabaki sa oti, o Viti e dua vei ira na matanitu e mai declare-taka beka se vakaraitaka ni zero transmissions from mother to child. E? E sega sara ga ni dua na dewadewa ni mate mai vei marama tina ki veigone. Au vakadinadinataka marama tau na tikina oya baleta ni vica na lewe ni neitou soqosoqo e tiko na isoqosoqo me baleti ira ko era sa bula vata kei na manumanu ni mate. Ka vica na neitou lewe ni soqosoqo era lako curuma na veiqaravi oqo. Galala o gone, so vei ira sa lima oqo na luvedra, era galala kece tiko na gone baleta wale ga ni ra kila totolo ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate, ra taura na kena vuanikau, tarova na dewa ni manumanu ni mate ki veigone. Na vole sara matata vinaka na kena oya, kena ibalebale, kevaka o kila ni tiko vei iko, kua ni yalolailai. Dua na tikina vakaraitaka tu, turaga tau, na kena vakatailevu. You are not alone. E kauti iko yani ki na vanua e rawa ni ratou na vukei iko kina, e? E tau, au raica toka ni au vakawilika toka na yakavi nikua na veikisi eso vei ira na noda itabagone. Sa voleka sara ni 600, e? Na kisi vakabibi mai na yabaki 15 ki na 24. E levu tiko ko era sa qai biu vuli, so era se gone sara, e itabagone gone sara. Ni da mai raica koya na 32 ya vei ira na marama tina, e? Ia ko gone ni daru raica toka na kena ya me baleti ira na noda gone. E vakacava na nomudou rai, e tiko so na ituvatuva ni tabacakacaka ni bula ena kena rawa ni na tarovi, vakalailaitaki na kena tubu na mate qo na HIV and AIDS vei ira na noda itabagone? Vinaka. Au kila na yabaki ni bula ni vakaraitaka qori marama tau, mai na loma ni yabaki sa oti ga, e dua na sala keitou raica tiko ni dewa totolo sara tiko na HIV. Qo na kena wasei tiko na dra ena mata ni cula. Ena dua na gauna totolo sara, ena gauna ni kena taurivaki na waigaga ni veivakamatenitaki. Ka levu vei ira na itabagone era sa tekivu mera taura tiko na, se ra vakayacora tiko na idewadewa ni HIV qo, e? Ka levu vei ira se ra lecava tu ga ni kena wasei tiko na icula, na kena wasei tiko na dra e tiko na icula. E idewadewa tiko ni manumanu ni mate. Au kila na itavi levu ga ni tabana ni bula, na gauna oqo na kena vakararamataki tiko ga na lewe ni vanua. Ra vakararamataki na lewe ni vanua ena idewadewa ni HIV, ka vaka tale ga kina na veisala e rawa ni veivuke me tarova kina na manumanu ni mate. Ka vaka tale ga kina na kena vakarautaki tu na kena dikevi na manumanu ni mate. Na gauna oqo keitou vakavinavinaka tiko na tabana ni bula sa tekivu me vakayacora tiko eso na veiqaravi ka totolo sara, e, mai na vica na yabaki sa oti na test e dau via, se na kena dikevi na HIV e dau via taura tiko e vica na macawa mo qai kila na macala ni nomu dra, e. Na gauna oqo na veiqaravi sa totolo sara, sa rawa ni taura ga e 15 na miniti, sa rawa ni kila e dua na wekada na macala ni nona dra, e. So tale na ituvatuva sa vakayacora tiko qo na tabana ni bula me vaka na kena sagai tiko me kau mai vakavoleka sara vei keda na kena soli na icula, e, vei ira na wekada, ka ra dau taura vaka beka na waigaga ni veivakamatenitaki, e. Lelevu era raica ni oqo e dua beka na yasana e rawa ni veivuke tiko kina se vakayaloqaqataka tiko beka na tabana ni bula ni dewadewa tiko ni mate. Ia oqo e dua na sala keitou raica tiko mai vanua tani e cakacaka. Ka keitou via kauta mai vakavoleka sara vei keda me rawa ni vukevuke, veivuke tale ga na kena tarova tiko na manumanu ni mate. Vata kei na dua tale na vua ni kena kauti ga mai na vua ni kau. Taura mada kevaka e dua na wekada tamusuka, e vakatokai vakaperitania na PrEP, se na pre-prophylaxis, na pre-prophylaxis, e. Qo na vua ni kau era rawa ni ra vakayagataka o ira beka na wekada era dau taura na waigaga ni veivakamatenitaki, se o ira beka era dau levu beka na kedra isara, sega ni dau vakayagataka na itatarovi. Sa rawa ni ra na taura tiko na vua ni kau oqo me rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate mai ki vei ira, e. Yabaki 15 kei na 24, sa yabaki sara tale tu ga ni tu i vuli, me daru secondary, kauta yani ki na tertiary. Ia, bau dua na program e vakarautaki se na tabacakacaka ni vuli, me tiki ni lesoni e vulici, me baleti ira noda isausau vou ena veigauna ni mataka dou cakacaka vata kina. Ia. Vinaka vakalevu na taro qo, kila na yabaki ni bula qo era se tiko sara ga ena loma ni koronivuli, na nodra se vuli tiko na luveda. Dina sara. Keitou cakacaka sara tiko vakavolekati kei na tabana ni vuli ena vuku ni kena kau mai vakavoleka na veivakavulici ena koronivuli, e. E dua tiko na tiki ni lesoni, se dua tiko beka na lesoni keitou saga tiko me kau lesu mai, na comprehensive sexual educations in school, e. Me kau lesu tale mai na ulutaga qo, me ra vulica tale na luveda na veika me baleta na HIV, e. Sega wale ga ni HIV, vaka tale kina na veimate tale eso, e. Vata kei na ka era rawa ni cakava me ra rawa ni tarova na dewa ni manumanu ni mate mai ki vei ira, e. Keitou sa cakacaka sara tiko vakavolekati kei ratou na tabana ni bula, kei ratou na tabana ni vuli, ena vuku ni kena kau mai vakavoleka na vuli vei ira na luveda, e. Ka sa koto tale ga kina na kerekere vei keda na vakarorogo tiko beka mai, vei keda na sa qai vakamatavuvale, gone tiko beka, se vei keda na tama kei na tina da vakarorogo tiko mai. Ni sa koto tale ga kina na noda itavi mai na loma ni vuvale. Naka. Ka levu na gauna eda dau vakanuinui vei ira na qasenivuli. Dina sara. Me ra mai nodra itavi me ra dau soli vakasala vei ira na luveda, e. Au via vakadeitaka ga o ira na qasenivuli era mai kuria wale ga na ivakasala ko e soli tiko mai vale. Iko na itekivu sara ni qasenivuli, e? Itekivu ni qasenivuli mai vale. Dina, dina sara marama tau. Koya au na via vakadre tale beka vei keda, ila vei keda na marama tina, na turaga tama, ni tiko tale ga na noda itavi mai vei ira na luveda era tiko ena yabaki ni bula oqo mai na yabaki 15 ki na 19, e. Mai na yabaki sa oti ga marama tau, daru raica tiko ni 165. Qori. Qo sa iwiliwili levu sara. Ka sa dodonu me da na noda deivaki tiko ni tiko na noda itavi, tiko na noda itavi vei ira na luveda ko era tiko na yabaki ni bula oqo, e. Koya. Dua na wekadaru e taro toka mai, Seru Makelesi, ni bula vinaka. Dua beka nomudou tabana ena kena tauri se test, sega ni saumi qo ena Vualiku e Labasa vei ira na noda gonevuli? Vinaka vakalevu. Na veiqaravi e sa tiko kece na veiyasana se veitauni, e. Vei kemudou na tiko mai Labasa, sa tiko na neitou, e tiko tale ga kina e dua na neitou hub center. E tiko ga ena tauni, koya eratou rawa ni vakayacora tale ga na kena dikevi na manumanu ni mate oqo na HIV, e. Vaka tale ga kina o ratou na Medical Services Pacific. Eratou tiko tale ga i Labasa, eratou vakayacora tale tiko ga na kena rawa ni dikevi na manumanu ni mate oqo, e. Ka sa tiko tale ga na neitou veitabana lelevu, na veivalenibula lelevu e Labasa. E rawa ni ra gole kina, se na vei health center beka ra tiko e Labasa. Sa ra vakayacora tale tiko ga na kena dikevi na HIV ena noda vanua. Na vakalevu sara, turaga kei na marama ni dau vata tiko mai na bogi nikua ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, bau tale ga kina na Facebook page na Viti FM. Noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Dau vata tiko kina, ka noda vulagi tiko kina turaga tau Joeli Colati. Veiqaravi tale tiko ga ena WHO, ra cakacaka vata tale tiko ga kei na tabacakacaka ni bula. Kena bibi na nomu kila mada ga vata kei iko na mate qo na HIV and AIDS. Vakabibi na kena dewa, dodonu me na matata vei iko, ni o koya e rerevaki sara. Kei na veika ena rawa ni na kauta mai. E rawa sara mada ga ni kauta tani na bula. E dua na ka me daru na vakasamataka. Tau vakacava o ira na noda gone ka ra tu ena noda vanua, se na veitauni. Laurai vei ira na mate qo, ia era na taura vakacava tiko na medra vua ni kau? Se dou na kila vakacava? Vinaka vakalevu marama tau. Qo e dua na taro ena viavia challenge toka beka vei keitou, e. Dina sara. Ia ka qo e dua na yasana keitou sa rai sara tiko kina vakatabakidua na tabana ni bula ena nodra qaravi tale ga o ira na luveda ra tiko ena loma ni tauni, e. Koya. Keitou sa raica tiko ni so ra sa goleva tiko na neitou veiqaravi. Ka dau yaco kina na vakatataro vei keitou ena vuku ni nodra dau taurivaka na medra vua ni kau, e. Dua na kena ivakaraitaki, dua na cauravou, e, sa qai via yabaki 10 tiko beka vakacaca. Gole yani keitou vakatarogi koya se i vei na vanua e dau biuta kina na mena vua ni kau, e. Sa dau qai tukuna o koya, o koya e vinakata o koya me biu ga na police station. Baleta oya na vanua e raica o koya ni safe, ni rawa ni maroroi kina na mena vua ni kau. E rawa tale ga ni na nanuma kina na mena vua ni kau, e. Ia, e dua na isoqosoqo keitou sa cakacaka sara tiko vakaveivolekati qo na Aruka Fiji, e? Aruka Fiji, o ratou e dua na tiki ni nodratou porokaramu me ra dau talevi o ira na wekada ra tiko ena loma ni tauni. Ka keitou raica ni oqo e dua na yasana keitou rawa ni cakacaka vakaveivolekati sara kina. Me vakayacori e dua na porokaramu me keitou dau talevi ira. Soli na medra vuanikau, sega wale ga ni vuanikau. Raici na kedra, raici nodra isulu, ni ra tu ena loma ni tauni, e? Qo e dua na yasana keitou sa rai sara tiko kina vakabibi na tabana ni bula. Se na vanua cava keitou rawa ni veivuke kina, keitou vakanuinui tiko ena veisoqosoqo lalai e tu ena noda vanua. Na yasana cava ga e rawa ni ra veivuke kina, sa rawa ni keitou na curuma yani na tabana ni bula me keitou kerea na veivuke ena vuku ni nodra talevi tiko na wekada ka ra tiko ena tauni, na vuku wale tiko ga ni nodra gadrevi me ra taura vaka tiko na medra vuanikau ena veisiga, e? Na vole sara vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua, sa sivi toka vei keda na veimama ni 7. Oi, 26 na miniti me mai cava tale kina na noda iwase ni gauna ni veikawakawa. Veitalanoa ena veika e yaco dina tu, e yaco volivoliti keda na gauna nikua, e? Na me baleta na mate qo na HIV and AIDS, kei na cava e rawa ni o na cakava. A cava tale ga e dodonu mo na cakava vakauasivi ni o sa kila ni sa tiko vei iko na mate oqo. Daru na qai lesu tale mai, qai sema tiko mai kina ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM, ena yakavi bogi nikua, ka vaka tale ga kina na Facebook page na Viti FM. Life is fun with Twisties. 'Cause every Twistie is different, yeah. Life is fun with Twisties. Great taste in every bite. So much fun being with your friends. With Twisties, everybody wants to share. Twisties. Life is fun, life is fun. Life is fun with Twisties. Ena kena vakasaqarai na ivakabulabula ni nomu iteitei, na yaca mo nanuma na Aberdeen Marketing. Ni keitou kenadau ena kena vakarautaki na veika me baleta na nomu iteitei. Mai na Agrisila Fertilizer ka kau mai Australia. Keitou veivotayaka na ivakabulabula ni nomu iteitei ka ganita vinaka na veidovu, loga ni veiraisi, veivuata, na kakana draudrau. Bulabula ka totolo na kena tubu na vua ni qele. Aberdeen's Marketing ena 22 Namoli Avenue mai Lautoka. Sa rawa ni o qiri ena 999 1044 ena kena itukutuku matata. Digital Fiji's unbeatable 17th birthday Samsung deals. Volia e dua na talevoni veikauyaki ka soli vata e 150 na GB na data. Qiri text ena Digital Fiji ka sega ni vakaiyalayala. 100 na miniti na ivota ni qiri ki vanua tani ena loma ni 30 na siga. Qo ke o volia na Samsung A06 5G ena 349 na dola, A16 ena 399, A26 ena 599, A36 ena 799, kei na A56 ena 1099. Qai tiko tale ga na S25 mai na 2299. AMOLED screen kei na S25 Ultra ena 3499. Sa rawa ni o raica yani ena veisitoa ni Digital Fiji voleka vei iko nikua. Digital Fiji, feel the power of connection. Na mate na HIV e sega ni veivakaduiduitaki, e ka bibi na nomu kila. Mo kila e dewa vakacava se na gaunisala cava mo taurivaka ena vuku ni tataqomaki. Siko ena valeniwai voleka vei iko mo dikevi nikua. Qaravi ka sega ni lavaki mo sauma e dua na ka. Totolo ka na maroroi na itukutuku me baleti iko. Laurai mo qaravi ka mo tiko bulabula. Na itukutuku oqo e kau tani vei kemuni na matanitu o Viti kei na Viti FM. Na sala ni kakaburaki ena Viti FM ena yakavi bogi nikua, noda iwase ni gauna ni veikawakawa. Ena noda vulagi tiko kina Joeli Colati. A tau, bau vakacava na veitokoni mai na veitabana eso tu volivoliti keda, kila ni vuqa na veivanua ni siko tiko kina, noda veidela ni yavu tabu, na veiyanuyanu, na cola ni vanua, ni siko voli kina veitauni lalai. Na nomudou rai baleta na veitokoni mai na vuvale, na lotu, na veiwekani. Baleta qo tale ga e, they have a role to play, e? Baleta na tikina oqo, se vakaevei? Vinaka vakalevu marama tau, au vakavinavinaka ena vuku ni taro oqo, ni rawa ni dolava na veitalanoa vei keda na vakarorogo tiko mai, e? Au kila na vica na veitikotiko lelevu keitou a tiko mai Kadavu, ena vica na macawa sa oti, vaka kina mai Vanua Levu. Na neitou tiko voli mai Kadavu, vakabibi mai Kadavu, e? Keitou tiko voli mai Kadavu, keitou raica tiko ni dua na ka na lomatarotaro ni lewe ni vanua, e? Ena vuku ni kena sa dewa tiko vakatotolo na HIV, ka laurai tiko ni vakabibi sara tiko ga na kena dewa vei keimami na itabagone. Koya ka sa koto kina na nuiqawaqawa vei ira na lewe ni vanua, e? Keitou raica tiko ni sa toka na veitokoni mai na, ni sa tiko na veitokoni vei keda na lewe ni vanua. Ia, Ka dua na kerekere se dua beka na rai keitou raica tiko na kena gadrevi me tarai cake na nodra kila ka me baleta na idewadewa ni mate, na veisala e rawa ni tarovi kina na dewa ni mate. Ka vaka tale ga kina na nodra rawa ni tokona e dua na lewe ni vanua kevaka sa tiko vei koya na manumanu ni mate. Na vica na, niu veidutaitaka mai na vica na yabaki sa sivi, au sega vakadua niu raica tiko me dua na veivakaduiduitaki e laurai mai na neitou veisiko wavoki tiko, e. So na gauna keitou sa dau qai mai na vica na yabaki sa sivi, na kena sa qai tekivu dewa tiko na manumanu ni mate. Keitou raica ni keitou sa dau gole na veiveikoro, keitou dau raica, keitou rawa ni raica sara ga na duidui, e, ni tiko na duidui. Ia na gauna oqo sa vakayali tiko na duidui, sa na veivakaduiduitaki, sa tekivu meda malele ena noda via tokona na veika sa yaco tiko ena noda vanua. E, ko sa koto kina na vakanuinui vinaka, e sa koto tale ga kina na bolebole levu vei keitou na tabana ni bula, me keitou talevi ira tiko vakawasoma na veitikotiko, vakabibi mai na veitaudaku ni tauni, e. Ka dau levu na gauna eda dau lecavi ira tu ni o ira oqo era galala mai na manumanu ni mate. Ia na gauna oqo au via vakadeitaka vei keda na vakarorogo tiko mai, ena veitikotiko se na veitauni sa sega ni dua na tauni beka meu tukuna ena yakavi nikua me vakuai koya mai ena vuku ni manumanu ni mate oqo, e. Sa dodonu meda na rai tiko kina, sa dodonu meda na nuiqawaqawa tiko na lewe ni vanua meda rawa ni cakava kina e dua na ka meda tarova na kena dewa yani na manumanu ni mate ki na veitikotiko se na noda veitikotiko mai na taudaku ni tauni, e. Dua na wekadaru e taro tale tu ga mai na yakavi bogi nikua. I Maria, tarogi na wekadaru mada. A cava so na vakatakilakila o koya e vakila vua na gauna e qai kila kina i muri, kila kina i muri ni sa tiko vua na mate qo. Vinaka, au vakavinavinaka vakalevu na taro oqo, e. Na HIV, me baleta wale tu ga na ivakatakilakila, au vakavinavinaka vakalevu ni tarogi tiko mai. Au via vakadeitaka ga ena yakavi nikua vei keitou na veiqaravi na tabana oqo, keitou dau tukuna vakalevu, e sega ni dua na ivakatakilakila se dua beka na ivakaraitaki ni HIV, e. Dua wale ga na ivakaraitaki se dua wale beka ga na ka e rawa ni vakayacori me qai kilai ni sa tiko vei iko na manumanu ni mate, ya na kena dikevi wale ga na HIV, e. Ia levu na vei symptoms era kila tu vakavalenibula me vaka na, kevaka taura mada o tauvimate tiko, vaka ga na flu, na kena symptoms vaka toka ga na flu, e. Lako beka ga mai rua ga na macawa, oti ga oti yani, e. Vaka na mosi ni ulu, mosi ni kete, se coka tiko beka. Rawa ni veikana tiko beka ga rua ga na macawa, oti ga oti tale. O yau na noqu mai dikevi ena 2007, au sa 18 qo na yabaki na noqu bula vata tiko kei na HIV. 18 na yabaki sa undetectable tiko beka qo, se au sa sega, se au sa yacova na ivakatagedegede ko au sega ni rawa ni vakadewataka kina na HIV, e. Sa rauta tiko beka qo ni 14 se 15 na yabaki na noqu undetectable tiko mai, e. Na gauna au mai dikevi kina, o yau a sa yacova sara ga na AIDS stage. Na noqu viral load tu sa tu ga i cake, na sotia ni yago sa tu ga i ra. Na mate au lako curuma se na ivakatakilakila au lako curuma, au a bo tiko ga mai vica na macawa, sega ni oti rawa. Mani mai vuna na noqu mai curu ena valenibula e Tamavua, na dermatology unit. Kau qai mai dikevi kina ni sa tiko vei au na manumanu ni mate. Eda qai raica kina na veiqaravi na gauna ya. E se sega sara ni tautauvata kei na veiqaravi sa vakayacori tu na gauna nikua. Au a talanoataka tiko ena vica na vula sa oti. Na veiqaravi ena 2007, e se dau taura e dua na vula me dau qai kila e dua na wekada sa tiko vei koya na manumanu, me vakadeitaki, e? Ni sa tiko dina vei koya se sega. Na gauna nikua sa totolo sara. Sa rawa ni taura ga e 15 na miniti o sa kila na nomu macala ni dra, e? Au na via vakadeitaka ga vei koya na wekada taro tiko mai. Na bibi ni kena dikevi ga na HIV ena noda dra. Me rawa ni vakadinadinataka e tiko na HIV se sega. Me da kauta laivi na vakanananu ni rawa ni o tukuna ni dua na wekada sa tiko vua na manumanu ni mate. Au dau tukuna vakalevu marama, au ni levu na veiveikoro keitou dau lako kina, dau nanuma tiko na mira ni ulu, na mira ni mata, e, se na vacivaki ni mata, se na lutu ni yago e rawa ni vakaraitaka ni sa tiko vua e dua na wekada, e, na HIV. Ia e sega ni dina, dua wale ga na sala ena kena dikevi wale ga ena vuku ni HIV. Matata vinaka na kena ya. Dua na wekadaru taroga mada vei tau, o ea e rere. I tau kila qo era beka na wekadaru ra bera tiko mai nodaru veitalanoa na vica na vula sa oti, e? Sega, e nona taro tiko mai o kemuni, yacova kemuni na rere na gauna sa vakadeitaki kina. Vinaka vakalevu na taro tiko mai. O yau na gauna au mai dikevi kina na 2007, au a sega sara ga niu tu na noqu vakanananu ni na Rawa ni post beka se rawa ni kune ni tiko vei au na manumanu ni mate. Taura tiko e vica na macawa, au kila wale ga ni a mai tauri tale e dua na noqu dra me vakadeitaki ena vuku ni HIV. Mani mai tiko yani valenibula rauta tiko ni dua na vula. Au sa tiko me sa lai otioti tiko ni macawa na noqu curu tiko valenibula, sa lako cake yani e dua na marama nasi. Sa lai kerekere o koya se rawa ni vagalalataki au na yakavi ya. Mo na sotavi iratou na timi eratou gole yani na valenibula. Koya e dau qaravi ira vakatabakidua na sa bula vata kei na manumanu ni mate. Au mani vavarau toka na gauna au sa raici iratou kina, sa keitou veitalanoa. A tekivu me keitou veiwasei. Qai dua na taro nei marama sista, qai vaqo na taro, Colati, kemuni kila beka na itukutuku se na veika me baleta na HIV? Qai vaqo na noqu sau ni taro, au se rogoca ga mai koronivuli, e? Au se sega ni vakadeitaka sara na veitukutuku au dau vulica tu mai koronivuli. A sa qai mani tukuna vei au sista ni sa tiko vei au na manumanu ni mate. Au na gauna ga e cavuka kina mai gusu i sista ni sa tiko vei au na manumanu ni mate, au sa vakila sara ga ni sa buto vei au na vuravura. Au sa sega ni kila na ka meu cakava. Na imatai ga ni ka e votu mai noqu vakasama o rau noqu itubutubu, e? Se cava e rau na tukuna ni sa tiko vei au na manumanu ni mate. Ka keda kila tu na loloma e tu vei ira na noda itubutubu, e? Au sa qai, na imatai ga ni ka e votu mai na noqu vakasama meu sa suicide. Se meu sa vakukuna ena yakavi ni siga ya, e? Na ka ratou qai cakava na valenibula, sa ratou qai vakauta laivi kece na veika e rawa ni utara meu rawa ni vakukuna kina na bogi ni siga ya, e? Oti au sa mani suka mai vale, au mai tiko voli ga i vale, taurivaki tiko na vuanikau. Gauna dredre na gauna lako curu mai vale, baleta na kena vunitaki tiko na noqu, niu vunitaka tiko na noqu status me kua tale ni dua e kila, e? Na gauna meu dau taura kina mequ vuanikau, dau gole na vanua ni vakacegu, meu dau lai taura kina baleta wale tiko ga na noqu rere se na ririko ni na dua tale na qai kila na noqu status, e? Ia na veika au a lako curuma. A yaco ga mai vei au na nuiqawaqawa. Au kila na lomatarotaro. Kei na rere levu baleta wale ga na nodrau na kila na noqu itubutubu, e? A dina. Matata vinaka na kena, au kila ni saumi na nomuni vakatataro ena yakavi bogi nikua. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga ni vei kemuni na veiwekani. Noda iwase ni gauna ni ciri kawakawa ena yakavi bogi nikua. Kila na turaga tau na levu na tikina o kemuni na nanumi ira kina na wekada. Era sa tiko tale, sa laurai tale ga vei ira na manumanu. De dua era sa ra vakila tale tu ga na so na vakatakila ni tukuna qori. Era qai lomaleqataka tu na nodra na gole. Cava e rawa ni o na kaya vei ira, vakadeitaki ira na yakavi nikua? Vinaka, au vakavinavinaka na tikina oqo, baleta ni sa tekivu meu ciqoma tiko na vakatataro, e? Ena noqu vatavata ena Facebook, ena vuku wale tiko ga ni nodra gagadre mera goleva tale ga mai na veiqaravi ko lako curuma tiko, e? Au dau vakabibitaka e levu na wekada, se levu na era dau mai laurai na neitou clinic. Na gauna ga era dau kila kina ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate, ya tale ga se iotioti ni gauna mera dau goleva mai kina na neitou veiqaravi, e? Baleta wale tiko ga ni tiko beka na nodra le viavia lecava beka ga na veiqaravi ni sa tu. Vata kei na kena ikarua, na nodra sa nanuma ga ni sa i o ira beka ga era bula vata kei na manumanu ni mate. Io, na veivakadeitaki ira tale ni se tiko na inuinui. Se tiko na vuanikau e rawa ni na taurivaki me rawa ni vakabalavutaka na bula, e, me vaka au sa vakaraitaka oti tiko, au sa rauta qo ni 18. 18 na yabaki, au taura tiko ga na kena vuanikau. Au muria tiko na ivakasala mai valenibula. Rawa tiko kina meu bulabula vinaka tiko, e. Sa dina. Kevaka e tiko na lomatarotaro, ni qai veitaratara ga mai na noqu naba, na 291, 2912214. Kevaka e tiko na lomatarotaro vei keda na lewe ni vanua, se vei keda beka na vakarorogo tiko mai, sa bula vata tiko kei na manumanu ni mate. Kevaka e tu mada ga na gauna o via veitalanoa kina. Au kila marama tau qo e dua beka na vanua ka ra dau gadreva tu vakalevu ira na wekada ra sa bula vata kei na manumanu ni mate. Me ra talanoa vata kei na dua tale na wekadra era sa bula vata kei na manumanu ni mate. Au tu vakarau kina, au solia tu noqu gauna me vaka au dau vakaraitaka ena Facebook. Solia tu noqu gauna meu dau gusu ni veivakayaloqaqataki vei ira na wekada. Era lako curuma tale tiko ga na mate, tiko beka na inuinui, ni vaka beka sa oti na inuinui, tiko tale ga na noqu veiqaravi meu dau vakayaloqaqataki ira ena vuku wale tiko ga ni nodra raica na nodra bula, me ra bulabula vinaka tiko, ra taura tiko na medra vua ni kawa ena veisiga. Na vua levu sara, matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vota tiko mai ena yakavi bogi nikua. Tubutubu kei na dau ni veisusu, turaga tau, vakabibi levu era qai dau kani kidacala ni ra kau yani na gone ena vuku ni tauvimate e sotavi ira, qai lai laurai tale ga kina ni sa tiko vei gone. Dina mada ga na yabaki ni bula se lailai, ka vaka sara tale ga kina, se tiko beka i koronivuli. Ia, e lai kani kidacala tale ga vei rau na itubutubu. Cava rawa ni o na vukei rau kina na itubutubu? Baleta qo e dua na tikina bibi. Kedatou dau vakatoka ena gauna ga e qai dau sotavi kina vaya, e veitalia o nasi se o vuniwai, dua mada ga na kena back slap. Dina. E vakatoka ya. Se na vosa e tau, e kaukauwa. Cava na nomuni vakasala me baleta na tikina? Au via vakavinavinaka marama tau vei ira na itubutubu, era sa tekivu mera, sa vica na itubutubu sotavi ira tiko. Sa tekivu mera tokona tiko na nodra bula ira na luvedra, e. Vakabibi ena nodra mai dikevi, ra vakadinadinataki ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate. Da raica kina na nodra veitokoni tiko na itubutubu, e. Au na via vakavinavinaka kina vei ira na itubutubu ni sa soli tiko na veitokoni vei ira na lewe ni vanua, e. E ko na via kerea tale ga na veitokoni vei ira beka na itubutubu era se tiko beka ga na nuiqawaqawa, se tiko beka ga na veivakaduiduitaki ena nodra dau raici na luveda, e. Au via tukuna e dua na neitou italanoa, dua na italanoa, e dua na neitou memba ni neitou organization, na gauna e mai kune kina, e. Ni sa tiko vei koya na manumanu ni mate, sa biuti koya sara ga vakatikitiki na marama na tinana, e. Nanuma o koya, baleta wale tiko ga na idewadewa ni HIV, da dau sega tu ni matata vei keda na lewe ni vanua, e. Vei ira beka ga ra vakarorogo tiko mai na itubutubu, da vulica na veika me baleta na HIV. Baleta wale ga na kena, ena qai vakadeitaka na nomu na rawa ni tokona e dua na bula ni nona na luveda, e? Koya sa koto kina na vakanuinui meda vulica na veika me baleta na HIV, na kena matata taucoko, me rawa ni da vakayacora kina na veiqaravi e dodonu me ra na lako curuma na luveda. Vakabibi kevaka sa tu, sa kune ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate ena noda vanua, e? Na vua levu sara, turaga tau, Mr Joeli Colati, na nomuni gauna vinaka ena yakavi bogi nikua. Vakavinavinaka vakalevu ni vakaio. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni yalololoma, na nodra mai vukei na nomuni itokani, bau sara tale ga kina o ira na luvei keimami, o ira na wekai keimami, ka ra lako curuma tale tiko ga mai na veika o ni a lako curuma mai na dua na gauna me baleta na mate qo na HIV and AIDS, e? Ia koya gona sa tu na vakanuinui, dua tale na gauna, na vuku ni nomuni veivakararamataki, rawa ni o ni na tiko tale ga ke o ni sureti ena dua na gauna, na noda iwase ni gauna oqo. Na veira kawakawa vei kemuni na veiwekani qai nanamaki tiko mai kina na vula mai oqo, na dua tale ni kena noda italanoa kei na kena ulutaga ena vakarautaki ni qai dau sema tiko mai kina na sala ni kakaburaki ena Viti FM vata kei na Facebook page ni Viti FM. Vakacegu vinaka turaga tau. Ni vakacegu vinaka sara tale ga na dau vota tiko mai na yakavi bogi vinaka nikua. Qo na nomuni dau ni veiqaravi o Maria Solomone, ko ni gole cava, sema tiko ga mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Naka.